Gang bammei guay tei, reyriammei khou Ravguangc zaeng khou ruina thuanc kumei ndauh the. Asei, aram Namdulong Baptist Church ruina organize swn, sapta the sponsor swna, aniu tuang Christian society khou sw zat zat makmei tuang seminar khat le ning e. Taw guang bammei kaguay hei church tuang responsible ramei guay the ning e. Kumna church khou aniu tuang lauziu guay tei, Ravguangc na, lauziu guay tei, kage naimei guay, chumhmei khou, zihmei khou, gaymei khou, kaganv, kabang, kaganv kasuina khou dil lana ga guang ta bammei guay the ning e. Guang bammei guay khou ai tina reyriammei khou sa tow nimei thu, Namdulong Baptist Church, heart of the city, hei ta the town khou bammei khat ruina meic kummei organize sw bammei tabui zaeng khou sw tuang cho samei hei, gang bammei guay ruina thay rou e the gay sui pung e ning e, reyriammei khou atuang topic pat mak khou. Heikumhmei tuang, aniu tuang, mei tuang seminar hei sw khang twna aniu tuang Namdulong Baptist Church tuang pastor khatni kaniw tuang cabinet, deacon board guay, cabinet guay ta reyriammei khou dai thuanc ku e. Tabui zaeng khou rui, mei tuang kummei seminar akhat hei bam khou twna church tuang cabinet guay meeting dungcmei ganv khou tei ganv khat rui sina mei hei gay mak ge, mei hei swmei cha purak e twmei tei khatna sina lou makna meic pey rui nuhloumei samei hei Ravguangc ruina kage naina tiilou tuang kung e tw ning e. Kumna mei hei aniu tuang, atuang topic sw mak khou mei ai sa bammei kalam thu, Namdulong Baptist Church ruina seidau sei hei April tuang 11 khou mei hei sponsor swna takei bammei hei tina thaylou rey khou ne. Aniu tuang Ruangmei tuang na rap makna, sei khou thu Ruangmei tuang kai gun the tiki thu, Zeliangrongmei tuang khat mei hei kage nai ti khou ruina, meic kumhmei kage nai ti khou ruina mei hei organize tuang e. Kumna mei thuina mei tuang rammei thay bi ganv khou bam bammei aniu tuang church tuang leader kaguay, phuamling tuang leader kaguay, aniu tuang evangelist guay, missionary guay khang ni kaniw khang ningting tak tei kandih khou aniu tuang zat nzianna siamruai sw ra zauang zaeng khou, siamruai swna tat bi ganv khou kaniw khang hei knowledge khat khatni pangkan khat, gaymei tuang khat tii pung, tii pat nuh khang tei mei tuang church ruina, leader guay ruina, church tuang, aniu tuang Namdulong cabinet ruina, pastor, deacon ruina mei hei taanc pat tuang e twmei tei ai sa tow rey pi tuang e. Aniu taw hei thai samloumei sam khou ai topic gam khou ai tum lat giam sa gang mei, sa gang ke aniu tuang taw topic khou tu gup puni. Aniu tuang society, aniu tuang community, Zeliangrongmei tuang community akhatni akai tuang Ruangmei tuang khatni Kabui twna kawmei tuang community hei Christian swmei hei tingkum phay nai chang thu tang khou rui ning e. Mei hei aniu zat hei kandihmei khang khra thu aniu tuang uza akhat ruina ni, resource person rui ni aniu tuang contribution kandihmei khang, Manipur khang contribution swmei tuang lam ni ganvsa thu salou kan the. Kum aniu zat hei mei tuang kandih khou lungclou, Manipur kandih hei thow tuang kandih cho twna sa bi ganv khou, thow tuang right nai cho twna sa bi ganv khou, nang aniu tuang right nai dai, Ruangmei tuang right nai dai, Zeliangrongmei tuang right nai dai, mei kandih thow tuang kandih cho twmei hei sei gang bammei guay ruina aniu thay sui nthay kage nai. Aniu lungc bammei hei meic kairung kandih khou aniu tuang Ruangmei jati hei gangna rungh tuang ni, akai kandih khou zat baihmei gangna rungh tuang cho samei aniu thay min khang kage nai. Karam thu, mei thay mak ge tei nang aniu bam bammei kairuang akhat khou gin gangmeipu ruina lat e sa nimei chu nai sa ngam mak, how ta how, simei ni how, gaymei ni how, katiulou nimei kanei, hiamlou nimei kanei, azu how sina, kakhou katuang thauna ta mak tuang, tui zaeng rui mak tuang. Kairuang tuang indigenous na bammei kairuang lungc khou, kairuang, mei tuang kairuang ta katuang zat cham bam sin thu, sa ngam makmei, sa pat ngam makmei tu kumna bammei zat taw ka aniu zat hei bam cho hei. Manipur kandih hei thow tuang kandih cho? Manipur hei thow tuang state cho? Thow rui kasiamh thaumei tuang state cho? Thow rui kasiamh thaumei kandih cho twmei nang aniu sei guang bammei tuang church tuang leader kaguay, pastor aniu tu chakhwang swmei mpeyna nai the, gang bammei guay hei mpeyna importance the ning the, asei gang bammei tuang church tuang representative asei dungc bammei guay rui na mei tuang rammei thaymei ni tei aniu Zeliangrongmei khou, Luangmei khou, community khou, mei hei future khou lungc keyna arau lungc guang datnamei, lairik issue thaymei guay, ta aniu hei tow hei na guay, hei guay khang hei future khang mpeyna nai puni khou zaeng khou amei sa ni tuang e. Mei tuang kandih hei meic baihmei tuang ramh mak ge. Aniu kandih e, Manipur hei. Aniu rui kasiamh thaumei, aniu rui bam bammei kasiamh thaumei. Nang aniu rui kakhat ni, mei tu taimei kandih diki, taimei rui na sw bammei tuang diki, aniu mei tu taimei tuang responsible diki, twna aniu rey pat tuang, aniu rui aniu tuang right hei demand kei tuang aniu rui. Mei tuang aniu tuang right hei thow rui na demand tuang, meic baihmei rui ramh mak ge na. Aniu rui si Manipur rui taimei tuang kumna aniu tii patlou e na. Ai rui samei khat nai, aniu nangniw ningtow bam ni. Kaganv khat khou 1997 khou ceasefire gaeng khou tei ni, aniu guay chin chin kaidai gaeng bammei guay hei kakhang kakhang pheyduam puanna pak tamei ganv khat ariu khou tuang e. Mei sa bammei khou ba thu ai aniu atuang topic khou tei gang cha khang e. Tabui zaeng kamei asa tuang, aniu tuang kandih e samei hei, taimei tuang gay kamei, literature heimei nai the, scholar sw nai the, literature khou peyna kawmei jati the, art and culture khou tabui tabui khou thaymei sam khou tangmei azuh nai the. Mei nunc khou aniu rui sa tuang e, mei ganv khou ta ceasefire patmei ganv khou ta, Manipur khou hei, Manipur rui thow tuang cho? Mei ganv khou ta aniu pingna taimei thau bang the, aniu ta ping, aniu pingna peyna sw kan e. Mei ganv khou ta ai MDU hall khou khatni Khuman Lampak khou 50,000, 60,000 gangna kaliumei tuang meeting khou ai sa, ai khat lat kan khat naimei sa rom nimei. Taw gang bammei kaguay hei, ai point kanei sa kanei khou ta, taw gang bammei akhou taimei zuk gang mei gang tei arana di ning e, 50, 60,000 gam khou tei, Nagamei pang khou arana, tribalmei pang khou arana kazauh e na khou tei ai main speaker khatni sw e, ati lat ti sa e. Ai rui question khatna than e, sei hei, Manipur hei thow tuang kandih cho? Aniu rui ning e, ai rui ning e, Zeliangrongmei tuang right nai, Zeliangrongmei kandih e, taimei rana tuang kandih ram mak ge, taimei rana Manipur tuang kandih e claim sw tei, aniu Zeliangrongmei Luangmei ni, aniu zat, aniu lung state de, aniu tuang kandih e claim sw ganv khou thow rui na mei kurap mak ge samei, taw gang bammei zumei sa ngam bo. Kan sa ngam e, chum de sa. Tu yang chumhmei sa tuang swna. Aniu khou lungcthau tin se. Aniu khou lungcthau tina. Taimei gang ai sa te, taimei gang lungc lei ni, akai Luangmei, Kabuimei gang lungc lei bo samei thow sa ngam bo sa tina. Kaniw sa ngam mak ge khat thay, thaymei zuk gang e, scholar zuk gang e, sa ngam mak ge na. Sa ngam makmei kaba thu, nang aniu tuang right nai e, aniu tuang kandih e sa tuang e. Mei ai sa gang tuang e. Hei khat the. Kanei swmei khou rui na, aniu zat hei, Zeliangrongmei tuang Christian society, Christian gang mak khou, kha rui ni tina sa kan the. India khou na ram makna, Manipur khou, international khou, national level khou, zauc khou. Oja Joykumar rui na kha tina kan sa rou kan e. Aniu hei, theidau tuang zauc tini, aniu zat hei Ravguangc le, nariangmei jati. Aniu tuang pupouc tuang luali rav gang khou ni, pupouc tuang rey khou tuang rav gangmei aniu rui na, thei gangmei ni Ravguangc le, hei di kamna namei zat le na. Ravguangc rui ni zianliangmei zat e aniu rayna. Mei thow, mei tui proof sw bo. Taw khra lou, aniu Dilianglu ra chu kung e ni. Dilianglu, Guanthangmei ru. Taw Kunthou guang kha, Leirian, Kunthou zam Leirianbi sam ta. Heimei hei Guanthangmei ru e tuina. Theidau kai pari tei ni, nang sw tha nang chumei, anung ra, taw kum bam nunc tu laalou ni, laalou nuh mak thaymei ke tu. Luangmei, ang ga Guanthangmei ru e, Ravguangc now swlou tuang e. Sa the. Tabui zaeng khou rui mei Ravguangc now, sw tang kandih khou bamlou tuang sam ni, heipu pou nunc rui sa gangmei thu. Ravguangc thu, zauh zaeng mak ge. Sa the, Guanthangmei ru Ravguangc now sw the, tingkauh ku kan the. Tiki, kakai, Ravguangc now sw zaeng khou, thei sw mak khang ni, nang kai, kai ling rui guay, ha, kaimei guay, thei mak khang ni, tw tiki, kai thena, mei thei the, twna, kap bammei kai nunc tu, kai, theina, tu zangmei tam zang, charenmei suan tu kakai tu, Guanthangmei ru nunc guay khat tu sw mak, kakai kummei mei theimei sw pat mak, sw tuang mak rau pang khou, hei, swmei tu sa mak khe. Twna, daw pum nu khou lagang na kap ma nui ho, kap ho, ho bam te. Hei, pui thu, akai, mei nunc guay kum bam thu twna, kaina, zauc zak kan kai khou twna, ha. Tui e, zauc khiang tui e. Zang o, ram o e, Ravguangc how cha ti nuh pray ke, kai hei tu phey puang sap chanei bamlouna, tizang how tuang mei, tizang lou khou na, ku za nuh mak tuang e, twna sa e. Mei khou bamlou bam makna khou kadeilou tuang e twmei. Proof tei taw ning kan nai bammei na si. Mei tuang proof e, tiki thu mei twna chang na mei ki thu. Aniu tei zian e si gang gui ta, Ravguangc hei aniu tei peyna namei zat e twna, sa gang khang sa pi tuang di de. Mei hei. Kumna gang kang khou hei zauc ti, aniu tuang contribution thay khou na. Aniu taw khou hei, Taiphay area khou bammei, Zeliangrongmei nunc khou hei, aniu tuang contribution thay mak khe na. Zauc, aniu zay khou. Kandihmei khang sacrifice swmei. Hei pey kha samei Jadonang, Rani Gaidinliu tei kha sa tow khalou e. Heimei sa bammei tuang hei, tabui swna, Jadonang i thow cho, Rani Gaidinliu thow cho, aniu Kabuimei, akai Luangmei, Zeliangrongmei, Kamei ru, khatni Marangmei pu. Heimei hei, aniu zat e na. Mei rui katuang contribution chu swlou bo. Kandih khang. Manipur ramei de, India khang contribution swloumei zat. Meic kai ram jati rui na, kau ta siammei, tai sangbauhmei, mei rui na, aniu zat thu mei tu freedom fighter de, mei thu aniu tuang freedom fighter de, twna demand sw. Aniu zat tu demand sw tu mak ni, automatically, kandihmei khang sacrifice swna lungc bammei Jadonang tei thow rui na freedom fighter e na aniu tei recognition sw na Government India khou nai mak khe. Apei Rani tei kumlou nai mak khe. Amna Apei Rani khang tei, jahaz kasiam lou nai bo. Government rui thayna sw bam de. Rani zanc khou stamp tuang swlou khang swlou bam de. Aniu demand sw bo nai mak khe. Pisa khou kasiamlou bam de, kasiam mak, nai mak khe. Tabui zaeng khou nai mak sin tii bam tuang. Aniu zat hei India tuang freedom fighter, India tuang freedom gang khang country khou hei contribution dai ni tiimei aniu zat rui na. Heimei tei taw asei gang bammei aniu guay society rui, community rui na chakhwang sw dai. Christian society rui chakhwang sw dai. Christian society rui na mei hei aniu, Jadonang samei, Rani samei, aniu tuang zat e, aniu tuang leader e, aniu, freedom fighters bammei, aniu tuang community e twmei, ga khat sa nimei ne. Tabui zaeng khou rui. Mei tuang hei ai taw sa bammei thu, aniu tuang Christian sw tei khou aniu tuang leader guay mu pi ta thu. Aniu tuang zat rui na kandih khang sacrifice swmei guay hei aniu mu pi ta tha. Ganlou pi ta cho. Rani Gaidinliu hei aniu ganlou khou tu. Jadonang hei aniu tuang zat ra mak ge ganlou tu. Aniu Christian sw pi zat khou rui mei ganlou khou tu. Ravchap rui khat de. Ravchap thu kamei kamei kahawm khou de. Ti tu leader thu khatna de. Leader sum tu khatna de na. Mei khou thow zat, aniu zat. Mei asei ai mei sa bam kaba thu, nangniw thu, aniu tuang Christian tuang missionary guay thu, la kapiu tei kandihmei guay how e, aniu tuang society rui, aniu tuang community rui, Zeliangrong community rui, specially Ruangmei community rui, ravtaanv taanvmei guay ta chakhwang chariu sw e. Ravtaanv taanvmei thu khuaymei sa zat mak e. Ravtaanv taanvmei thu chumhmei sa e. Community guay ruina ni piu e. Church khou lat sa bammei evangelist nunc guay, missionary nunc guay, pastor, deacon guay, lat piu e. Mei nunc rui samei thu khuaymei sa zat zat mak ge na. Mei zaeng e sa bammei kaba thu, nangniw rui sa ba ganv khou kandih kasiamh thau namei chang hei 100 khou 100 nai na. Christian tuang taw worker nunc gang sei gang dungcmei kaguay, Christian tuang ravchaptatmei guay rui, ravtaanv taanvmei guay na kandih lat sa ba ganv khou kandihmei rui piu e na. Nang aniw rui sa tei, ha, politics tuang dei. Ha, mei tw ruina thu, ha, politics, politics samei tu chu thay tuang mak ge tiki thu, politics lat lei sa na. Pastor, deacon rui sa thu, mei ti thu chumh bam nuh e, khuaymei sa ti chumh bam nuh e. Tu zaeng khou rui, heikum khou rui, nangniw rui sa tei, kandih lat sa tei, piu puni na. Kumna, mei tuang contribution nangniw rui na kin, mei tuang hei, taw, zauc khou, aniu tuang society, Kongsaimei, Taimei, Taimei community rui na sw e. Aniw zat hei freedom fighter de ta demand sw bammei zat hei Kongsaimei rui Taimei na. Government of India hei thay rau ma. Nei bam tuang. Freedom fighter khou nei nuh ni cho. Katuang contribution makmei rui na nei nuh swna. Katuang contribution nai ti khou rui na kandihmei rui na chakhwang sw tuang di si. Kandihmei rui na, o, katuang contribution, Zeliangrong samei, Luangmei community khou, Jadonang Rani Gaidinliu, kandihmei khang talou du e, kandihmei khang sacrifice lou du e, Britishmei rui na gangmei ganv khou, British tei khangmei khou kazauhlou du e, India independent heimei khou kazauhlou du e, twna thayna chakhwang swmei tei rui na katuang contribution nai twna na. Contribution makmei nunc rui na akhang freedom fighter tii o. Ha, khat tu, aniu how ni, how mak ni, nangniw kazauh, kazauh ni. Tau kaumei nunc thu, kaganv, kaganv khou gang, gang khat tei, freedom fighter khat, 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 khat kumna, tau sa e, kum tu Government of India rui na, national level khou, state level khou, kaniw khat freedom fighter mai. Kaniw thu nai bam nuh e ke, ma e na. Hei mei hei, mei hei tu sw biang khou, aniu zat kum ni, aniu zat ti la le ziammei zat le twmei hei. Ravguangc le ziammei zat le, kandih khang sing, sing, nang aniu rui kaganv rui pat ngam mak bam si thu, tau ni pat ngam mak bam si thu, nang aniu khang rui, aniu tei thei future khang gay kadiu khang rui na, aniu zat tei gay kadiu khang rui na, ravchapmei ta chui ni ta bam kadiu khang, kandihmei ta ni tan chui ni ta bam kadiu khang, twmei kahu khou, aniu khang tiilou bammei na. Kha ra sa kummei pu ta how the. Manipur kasiam tamei ganv khou, kage naimei kaguayna khou, kha Kabuimei, Luangmei zat kazauh gang e twmei ta. Heimei rui dinhmei thu. Kumna mei kandih hei, Manipur kandih hei, akai tuang e twmei aniu laa khou e. Lamei ti thu, nang aniu hei meic kai ram kumna, lat khat sa pa, taimei de, taimei, kanu, anu thau ramei, anu kathau thay makmei ta tu. Akai kaikhun, ai le kasiam, apu le apou le kasiamhlou dumei kai khou ai bammei tei, mei tei, akai le kasiam, apu apou le kasiam thaumei, akai e, atuang right nai e, atuang akai e, akai honour ta ai e samei, ning e na si. Mei khang rui e tau sei he. Ai, nang, aniu ravchaptatmei nunc tei, mei khou, thaymei, sa tuang ramei, thay bammei nunc tei, thauna naina, thay ta the, aniu, thayna, aniu hei, lungc bammei tei, mei re, mei zat baihmei re, khou, aniu compare sw ngam pung e ning e. Aniu tuang society zauc tiu. Aniu tuang society khou tui sw bo. Christian, Tangkhulmei rui Christian sw rey de sa the. Christian sw the, Kongsaimei sw the, nang aniu king gang the. Christian tuang missionary pang khou zauc di tu, nau kai pra ram mak ge, ai chumna sa pra de. Tangkhulmei tuang evangelist, pastor, missionary, ganv thumh gang khou. Kaumei tuang missionary, pastor, evangelist, ganv thumh gang khou. Akai Luangmei tuang evangelist, pastor, Akhat gang khou, ganv thumh gang khou. Kummei ganv khou tei, nang tuang zat tuang, akumh, sw guang tuang cho, nangniw tuang contribution twbi nai bo ram bo sa khang khou, mi kai ram zat ti tu sa than thiak tei thiak puni na. Aniu zayna tang num puni na. Sa ngam mak tuang, tu zaeng khou rui. Ravchap tat lang tuang. Ravchap tat lang khou rui na aniu tuang society tuang, aniu tuang community tuang, zati tuang lam khat thay mak khe na. Example, nang tigay khang taw latest. Ta NPF, kanu tu blame sw tuang mei de. NPF tuang khou candidate swmei Timothy Zimik. Latest di de. Kamei ding bammei party tuang Naga People Front. Kamei thu Nagamei. Kamei khou politics khou na ding the, as officer kha sw gang ding the. Kumna GPRL ruina Nagamei tuang lam sa ta khang parliament khou. Kamei kage nai the, kamei matik chaimei the, twna kamei tei kau patlou the. Tiki thu, press ruina kakhou thanmei ganv khou thu, Nagamei tuang lam khat thay mak khe de. NPF tuang lam mi thay ma, Nagamei tuang lam thay ma, daw ra ngam mak the si hi, hei tu kum mani si. Kumna aniu thay bai tei, kumna aniu tuang khou hei, aniu tuang society khat, kan aimei taw hei, aniu Christian tuang missionary nunc guay khou, evangelist nunc guay khou, sei gang bammei guay khou, ai kadai sw salou nimei thu. Aniu zat hei, Christian swna bammei aniu tuang community luakmei zat hei nai kho tw ti thu, Christian sw twna aniu zat nai khang ramh mak ge. Aniu Christian na sw bam twna aniu zat nai na, zat akhat nai khang twbi kage nai bo. Heipu heipou ruina lungc guangmei tuang zat hei aniu luangmei zat sw guang the, kabuimei zat sw guang the. Tiki Christian sw khou ruina mei tuang zat hei maan kei kanimei tei, tingkum lingu tang thu maan puni kum bammei na, aniu zat hei. Tw zaeng khou rui Christian thu ravchap de, tiki thu asei ai salou nimei thu, aniu tuang zat hei, luakmei zat, aniu tuang chap liak, custom, tradition, heimei hei, aniu ruina taw hei ganv pat bammei hei nuh mak ge na. Mei ganv pat ni tei aniu zat maan pat tina. Aniu tuang custom twbi cho, luangmei tuang custom, aniu tuang chapliak twbi cho, aniu tuang tradition twbi cho, aniu tuang literature twbi cho. Mei maan kei bi ganv khou nang aniu zat maan pat tina. Zat maan mak kho tw thu mei tradition, aniu tuang tradition nei tiimaan mak pi tei, custom tiimaan mak tei. Religion thu ai ningmei ning bam sa kaimei na ni. Tiki thu custom samei re, religion samei re. Religion thu tuang the tiki, religion ki nai na de. Aniu tuang religion, aniu zat tuang religion nai na. Mei mak khou ruina, mei makmei zat hei zat sw nuh mak ge na. Zat akhat le tui kasiam khou, nangniw thay sui bam di de. Zat akhat tui siam khou, kalat nai bi tei na. Katuang culture nai bi tei na. Katuang religion nai bi tei na. Hei mei mak e tei, katuang mei mak e tei, zat sw nuh mak ge na. Kummei tuang, katuang culture. Aniu luangmei khou, mei tu ai mei tuang sa bam ba tuang, aniu re, baihmei tuang Christian le tina difference naimei how pat tuang. Tangkhulmei, Maumei, Kongsaimei, nang aniu sung Christian sw ruimei nunc di na. Tiki thu, kaniw rui custom mei, adiam gang swma mak gang kalammei na. Culture swma mak gang sw na. Katuang tradition de swma mak gang kalammei na. Christian sw bam sin thu. Nang aniu mei ti mak kum thu. Khou tu interest mak kum thu. Custom khou, aniu tuang chapliak khou, aniu zat tuang custom hei, Mei hei aniu Christian society rui patlu pat ri tei aniu tuang suai keymei tuang ai example khatna tiimei. Zauc, taw hei aniu Tangkhulmei nunc taw hei ni, Tangkhulmei Christian suaimei kani kanu culture katuang custom sui chuam de, tradition sui chuam de. Baihmei kian, na aniu thu taw hei, taw kumna gay gang dammei kan nai aniu khou, thau rey khou aniu mei hei mak bam khwan e tiki thu, aniu rui na zauc khou kaganv khat khou Christian sw patmei ganv khou aniu tuang culture hei swmei ngam mak the, tradition ni swmei ngam mak the. Aniu rui taw hei dress guammei custom tuang guay na hei aniu rui pat ganv karu rui pat the. Lasapnamei sam the de, culture, religion le peyna khina de. Kumna culture hei taw hei swmei lang the, swmei swmei gang khou hei taw hei taw thu culture samei tui cho samei mei mak khe na mak khe ta, taw Christian society rui na taw hei thu, taw kaidai gaeng na the taw hei khumpu khara rui mei ching ta kos mak khe tiki thu. Pupouc khang tangmei taw culture mak kuat thau namei thau cho kaganv khou aniu tuang community society, Ruangmei society rui na ganv pat kamei tei taw thu culture khou peyna aniu traditional khou peyna taw thu phey lang taimei kaidai khou tai mak khe tumei thay puni. Langzin pei suai, langu pei suai, suai bammei hei guay sw bammei, ching rui sin di taw kaidai dak dammei mak khe ke. Dak thaymei karuang khou kadai thupmei thina. Si, hei mei hei tabui za cho kang, mei mak e tei, mei za, mei phey baanmei mak e tei, aniu tuang identity mak e na si. Tabui rui sin e, aniu tuang identity, Ruangmei tuang identity tabui rui sin gang swna, culture rui, lat rui, custom rui, mei tuang identity sin bani na. Kumna ta ai Christian the samei tw rui nuh tha. Hei mei tw rui na ai Christian de twmei tw rui nuh tha. Mei tw rui thu aniu za rui ling ngam mak ge na. Mut puni na. Tingkum pung tang, lingu tang mut puni na. Example ka khatna tiiloumei. Aniu kum tat kang khou, baihbaih ta Christian tuang evangelist nunc baihbaih kan outside country tamei na bam nuh e, outside state ta bam ke nai nuh e. Aniu thu tat mak ge sa khou. Bam bammei guay ta bammei nai nuh e. Nangniw tabui za cho than puni. Aniu thu Ruangmei the daw pan the. Or Zeliangrongmei the daw pan the. Ai nam the, ai Riangmei the daw pan the. Ai Puimei the daw pan the. Yes, hei khou thu nung mei za le sem daw pan thina. Ni nangniw thu tabui ravchap ning bo. Tabui ravchap ning bo. Nangniw za thu, ai Christian e daw nuhmei na. Aniu tuang ravchap thu hei e, tiki thu ai thu Christian sw tinei samei rap mak na. Aniu za thu Christian de daw nuhmei. Luangmei za na ai Christian de daw bun tren de ti nung tuang ravchap namei na. Luangmei za tuang akhat tu nai bi tei ni si number one. Tiki thu ai thu Christian ni na. Kumna mei tuang kumna ravchap khat hei aniu khang, aniu tuang za hei kummei kasiam phou nai. Ai outside thu rik sam bammei na nunc tingkum sui hu thu, lu hu thu, pat bammei pari khat na lou puni. School khou admission sw bi ganv khou, employee sw bi ganv khou, scholarship la ni bi ganv khou, column khat nai tuang e. Religion column. Christian mei na guay thu Christian, Christian hi ngam the. Christian hangmei kailuangmei nunc thu tabui hi khang tha. Trap kang kamei kamei hi ni nimei thau thina. Mi zakna, mi kai dai thaumei tuang state khou bam nimei thu, ngasai rui ningtingmei nunc thu, mi zak khou rui na, kurap mak si thu, ai Christian de hiloumei nai the. Kum kasai na, Hindu de hiloumei nai the. Ganv sa na Kabuinism hiloumei nai the. Kum kang khou thu, taw hei Kabui, Kabui taw kai the na de. Meic ganv khou tei, thow kummei sa, Kabuinism sa twmei thu. Kai Buddhism samei thu, Buddha hei la di na, la hei bam tuang di na. Kabuinism sa thu, Kabui samei khou la swna. La sw than dat ti ne. Kazat hei tui swna. Kabuinism sa thu, Kabui samei thu, la thina. Zat akhat de la kumna sa bam twna nuhmei sa tuang e ta. Kum gang na hei kummei azuh hei lamei azuh sw ang e kumna aniu tuang society khou hei aniu rui titan nimei thu. Aniu rui sei hei, ai gidau ni sa kan the tiki thu, mei sa gammei kaba thu, aniu tuang ningting church khat tuang pastor khat rui ta nimei, phuamling tuang leader guay rui ta nimei, heimei guay hei Christian tuang akhat le twmei tei, aniu hei ta sei gang bammei tei phay rung rummei nai the, gang bam the, pulap ai ka Imphal heart of city khou bam the. Christianmei akhat now tap tapmei akhat kandih khou ramhmei tei na jati khat khou chin khang samei ganv khou, aniu tuang Christian tuang missionary nunc guay rui, aniu tuang mission khou bammei guay na akumhna chin khang swna, ai thu taw phou chin ni ning mak e. Asei, ai salou nimei thu, taw bam bammei nunc tuang, gang bammei nunc, church tuang responsible sw bammei nunc khou, mei hei akhatna request sw ni tuang. Aniu Christian ni sw chui sw khou, rav taanv ni taanc chuina taanc di khou, latpiumei ni sw khou, aniu hei latpiu thay tei, aniu zat hei latpiu thaymei zat sw tei, Ravguangc khou ni, Ravguangc tuang, aniu hei taw gang bammei guay hei Ravguangc tw tei aniu mpeyna Christian tei zian nina, arana individual lwmmei lwm bammei ta akhat dena, Christian samei tuang sentiment akhat thu naina aniu khou, Christian ni tui sai tei, nzianmei khat, hamh tei, kaniw kharou nimei tuang khat, taanlou nimei tuang khat hei nangniw khou pat kung e ning e. Ravguangc khou lwmchuimei lwmchuimei ta khat di, mei tuang feeling ta khou taw e na. Kummei tei thu, aniu zat hei daic thau khou tei tei thu, Ravguangc tuang taanv taanmei guay rui kazauhmei tei nuh mak ge na. Hei zaeng na, mei tuang seminary sw tuang e ning e. Khra tu, tumui zaeng khou Professor Joykumar rui gangna rat tisa bam tuang twna ning bam nuh e, asei gang bammei nunc Christian ni nam mak de. Kamei tabui khang kamei tei taimei sang bam ta khou kau guangna Namdulong Baptist Church ruina lat tisa bammei thu twna seminar rui kang pada kang khou tadu tadu ni pat bam manuh e na. Tabui zaeng khou rui mei kau guangna sei tisa tuang cho samei tuang lammei ai tinak sa tow roumei na. Aniu zat Manipur kandih khou aniu zat tuang contribution hei nai de. Aniu kum lungc ngammei zat de twmei aniu tuang thay khang kage nai si. Mei zaeng khou ruina history hei thay mak nuh mak tu. Mei tuang kari thay kadu khang titna kau guangna tisa rou tun de. Mei khou tei ning raclou riu. Aniu tuang past, mei tuang Namdulong pastor khatni kaniw tuang cabinet kaguay rui laalou bammei hei mei tuang lungning khou tei ruina kau guang tisa tuang e. Mei thay mak ge tei ravtaanv taanc sin thu mei tei thaymei thu aniu thundauh latsaeng peyna thuk tu. Kumna khou hei kandih khou taimei kandih khou siamruai sw bi ganv khou, taimei rui siamruai sw nimei ganv khou, taimei kak khou preaching sw nimei ganv khou, zat baih khou preaching sw nimei ganv khou, nangniw rui thay sui e. Asei dungc bammei guay, evangelist nunc guay, khatni pastor guay, anganv ke women society tuang, men society tuang gang bammei kaguay na, aniu Christian cham khou preaching sw thu peyna laa katuang de. Sa ni nimei sa bam sina kakat si counter sw tuangmei na. Message tiilou o bang khou nang kau ni kau ni kau bammei twna, kakat si nangniw tuang message tei kummei kat sa tuangmei na. Tiki thu, zat baihmei khou, Christian na makmei kairuangc khou, luangmei cham, kabuimei cham bam thu, luangmei kairuangc, Christian na makmei kairuangc khou, Christian na makmei pu khou, tai sangbauhmei Christian na makmei khou sa bi ganv khou thu, tabui lat sang swna, nang aniu Christian cham sa bammei khou kumna sa ta kaniw khou gut khang ramh mak ge si. Kummei ta tu akumhmei policy swna, akumhmei policy swna kaniw khou tei preaching sw so samei aniu leader swmei guay, church tuang khou taanv taanmei guay mei tuang ningting tei pat, tiipat khang e sei simei tuang seminar sw bammei hei. Ai rui taw Rongmei khou church sw gangna kauzing kauza rou sina, Christian cham twmei tu pangsa sw sina gay ding e sa puni si. Mei tei, kaisam thangc kaikau tei tu nuh pary na. Suam pung gang kau tei nuh pary na. Ai pastor khat the Bible hei pa suina pa na gut the bam tu. Ai rui ningmei tei kading khat khou dong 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 sa bam twna aniu rui ningmei tei kanu khou ta tu hutmei na kanu khou. Hut ni tuang rammei si. Kummei tu aniu policy cham pei tei, thay pei tei hei e. Tingkum pangu khat work sw sina, maansei khat sina kairuang khat khou, non-Christian khat khou latpat ngam mak tu, tabui tuang aniu tabui tuang suaimei nai ti cho aniu thay khou sa pra. Aniu work sw bammei hu. Even aniu Namduluang na sina, Namduluang na sina aniu church daihmei sw the. Meic gay gaymei nai the. Chakhwang swmei pey nai the. Lungc gay chingkhiumei pey nai the tiki, tingkum likdei lingu lungc cham guang e tiki, ganv khat na si phungc patmei ti thu aniu Christian lam sw tabui chuna, aniu Ravguangc khou sakhi ti kang nai pan dai. Christian cham sa bammei tu rui na tingkauh ku khang rammei na thay makmei khou tei dinclou khang, Ravguangc lam gay tei dinclouna kalungning tii karai ngammei tuang tei aniu khou technique nsaek thu kage nai mak cho. Bible khou hylou bammei guay tei, nkaimei guay khou tei rui na technique nsaek phungc pat dang na mei tei apply sw dap ganv khou rui na aniu tuang gaymei tei kaniw khou tithaylou ba ganv khou gay khang de. Zauc khou Christianmei tuang kaikhunc nunc guay khou leader swmei kaikhunc nunc, evangelist tei, pa bammei mara pranmei de chumna ti gaymei tisw ni kha sa tuang e. Mei hei, aniu tei blame ti ke ha kung kemei ta laalou e ti thu mei tu rui na aniu khou gay makmei kha gang puni mei khang rammei a sa bam thu tisw ni khou rui, gaymei tisw ni khou rui sa nimei tuang e. Zauc tiu, Christian society khou pat bammei, taw Manipur khou na ma, Imphal Valley khou sa nang e, ching khou Christian 100 khou 99% Christian the. 99%. Mei lungc khou aniu Christian society tat bammei akum tat bam bo na, aniu tuang community sw bammei hei tabui sw bam bo na, Christian tuang leader guay khou unity nai dai. Christian tuang leader guay hei zianna bam dai. Christian tuang leader guay hei khat khat le mung makha kari bam dai. Kumna meeting khou na gangdungmei ta rap makmei. Kumna gangdung kadubui ganv khou tei Christian tuang Bible tuang na discussion swmei ta na nuhmei na, aniu tuang society akumhmei ti develop sw khou tu, aniu tuang society khou akumhmei ta contribution, aniu tuang lam thay Christian lam gay hei contribution sw kang khou akumhna development ni gang khou tu. Heikumhmei hei kaphian makum dina ang zauc tiki, mei kage mak swna, mei tei mak rui ning e taw hei. Theidau aniu tuang head hunting, sangna ri ganv khou, kairuang khat le kairuang khat, eipu pou nunc e downa baina kairuang khat khou pumtan gaymaimei khat na gangna ta se phey hianlou, dan cham hianlou tei kairuang ti tei dam laeng bang ding thingna bairui zinza ni, danlou danlui zinza ni. Mei tuang nunc guay tei timhan dat du ka ta la Christian society gang kang khou e, now tap tapmei gang khou rui na taw gang tuang e. Heikumhmei gayrang gang twna 1934 khou, 1934 khou, Tamenglong town khou, Zemei, Riangmei, Ruangmei, Puimei, sangna ri talang lou pai mak khe na, mei hei sw bammei guay hei thei tang khang aniu khang cha pra khe twbi zaeng khou rui na, mu ganv padeih, Riangmei khou kin de, Zemei khou kin de, Luangmei khou kin de, Puimei khou kin de gangna chuksu galouna 1934 khou swlou kan e. Mei tang na aniu zat hei, aniu tuang community guay, Zeliangrongmei zat hei head hunting sw dat mak khe, nam khat le nam khat le dawrui kari dat mak khe. Mei amu nunc tei Puimei khou rui na akhat, Zemei khou rui na akhat, khou nai kaniw zanc, kaniw zanc khou nai. Tadang, Tadang, Tadan Be samei Magu Ruangmei the, Zemei pu the, amu the kia. Kumna Harei Gumbe, nan ge ni Magu Rongmei the. Kumna N Lunglibo of Saka, samei khat the. Kumna Kazei Dai Guanmei of Subuangrong. Abung San Bariam of Hausuang. Hei nunc ruina 1934 khou, aniu kak khou, jati cham khou, chana puna kak khou, kairuang akhat le khat le kak bammei gay mak khe, suksu gat rouna, meic guay tei kuak kari ra khou ni, katang na khou padat nuh mak khe ni, twna, mei tuang, aniu tuang Zeliangrong khou kariumei. Hei guay ruina, mei suksu gat rouna taanc kei ka tuang the. Si, heikum kani sei tu, aniu kak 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 khou nzianmei hei naina bam khang e de si. Kumna, Ravguangc na khat sw ti thu, tingkauh ku khou tu kani thu, ai thu, Bible thu ai sa ra khe thu, tingkauh ku khou tu thu, jati khat tei kasiamh thau bam king kazauh na de. Jati tei loukeina taanna bammei guay tu ruina tingkauh ku ni tuang nuhmei. Evangelist bam ni bam o, pastor bam ni bam o, reverend bam ni bam o. Zat akhat ta kasiamh thau ni makna, sw kasi keymei tei Ravguangc ni kahaw khou le ning e. Ravguangc ni kas kahaw tuang mak e. Bible khou, aniu thu Bible studies khou mak ge, social problem kum zauc gam mak gang khou, aniu khou Christian society khou baihmei zat tu thay mak ge, ai, arammei aniu zam sam khou ai, khat la district khat tuang samei de, aniu gang mak khou, aniu tuang society zung gang mak khou, Christian society akhat khou, Ukhrul district khou Tangkhulmei nai. Ai khou ti problem kan hei ni samei. Point kan hei na. Tangkhul twmei hei nam pum lat now e ni. Lat now de, Tangkhulmei. Nam pum lat now de. Kaniw ruina common language khat sa bam de, Tangkhulmei tuang ni. Mei ganv khou, mei thau rik siam tu tuang, Pettigrew bam kaning tingmui tw ruina. Sw duna kaniw common language siam tu tin de. Kummei tei kaniw kairuang khat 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 lat khat khat now bam de. Kumna lakina akhat ruina, mei tuang ai niw sa gang puni. Mei khat ruina, khat ruina, Tangkhulmei pang khou custom, Tangkhulmei tuang custom, pupouc tuang hei, nuh umei tei, kaniw taw ni, mei nuh mak bammei na. Example khat tiimei. Now kau khou, suaimei guay tei, Taiphay Ruang rian taw Sadar Hill twmei rian hei, taimei rian na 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 kairuang bammei guay bang hei, khou hei kairuangmei, khou kairuang bammei guay hei now kau suaimei sin de. Tangkhulmei khou ni Christian bam sin thu. Hei the. Kum guangmei ganv khou, aniu tuang Christian swmei hei tingkauh ku khang ni, ku mak khang cho twmei question ai than nina. Ai seimei sa bammei hei, nangniw tu laa taanv taimei guayna, nangniw mei nu e, mei taimei hou, mei ta li tu e, mei sw ti gaymei tu e, aniu ravchap khang ni kabu e, aniu tuang jati khang ni kabu e, aniu tuang community khang ni kabu e, twna sa e tei. Heipui na nunc thay makmei nunc, chabuan chara nunc taw kathan kummei nunc guay, piu puni na biza khou ruina, mei ti sa ni khou ruina, sa khang e na. Christian sw kani tei, ai question khatna loumei. Christian sw kani tei, apu ta apou kau nuh tha. Apou ta abungc kau nuh tha. Kau kadak kadangmei si nuh the e. Heimei hei, aniu tuang Zeliangrongmei tuang Ruangmei tuang chap guay Christian sw ti swmei ngam nuh tha. Tak kamei guay tak kasin thu. Tak kamei ganv khou sangnari patna, dawna, chana puna, dawruina, kai khat karam dawruina sin thu, suk suk gat rouna. Mei kumhmei guay tei mu ra khou ni, tei mu ngam kan the. Hei kumhmei guay tei tat dat nang khe ni, tei tat mak khe. Taw kan lungc chuina lungc bam the. Mei tei kumna tak kamei guay ri ramei ri ra kan the, tiki thu. Taw thu. Ravguangc khou. Ravguangc khou namei zat akhat sw kho ti thu. Aniu tei Ravguangc le namei zat le aniu tu ai tu layna. Kummei zat ruina. Ravguangc khou na tana tingkauh kai ku kho ti thu. aniu tuang society ni ta chumh khang kage nai na. Akai tuang society ni chumh khang kage nai na. Custom khou, tabui zaeng khou rui na, aniu pupouc rui na, khwang, singguangmei kai si tei, phungguangmei kai si tei, lou bammei tabui zaeng cho, chana puna, luangmei kai rui, gangmei kai, khak patlouna lou bammei tabui zaeng cho. Kamei kai rui kamei tei kau, guanmei kai guanmei tei kau, pamei kai rui pamei tei kau. Heimei hei Ravguangc e nuh de. Ai question than ni na. Ani Ravguangc tuang simrui swmei nunc na. Khou tei permit tii bammei, nuh bammei nunc ni thu, ai thu mei tuang taanv ti taanv nimei. Ravguangc khang thanna tatmei nunc thu, Ravguangc tu lwmmei jati sat sw ti thu, luangmei kai, luangmei jati hei. Ravguangc le nana Ravguangc khang simrui sw chui swmei jati akhat khat, Christian tuang leader akhat khat, Christian tuang pastor, deacon guay, ang ganv phuamlingmei guay. Tisw khou ti thu, ai mei thu tisw ni mak ge na. Heimei hei, ning kei zauc tiu, nangniw, ning kei zauc tiu na, aniu, ta dat nga la kina. Nang tuang zirang khou, Bible ni pa do, khatni sw da ki, mei chum dai twna, mei ha mei rana question taw sw bi gan gang tina. Ai mei sw bammei, ai nuh bammei thu, ai Bible pa, ching pa kha bam si thu, rin, preaching swiak sw bammei thu, mei khou thu, gang tang chak mak kummei ne, twna. Nang nung ning pat pi gan nai pung de ning e. Heimei tw rui na, aniu khang jati khang khamdaihmei khat nei bam the twmei how pat le. Mei zaeng khou rui kung e ning e. Tingkum mei chu lungc gang the, tingkum phay bu Christian sw gang the ki thu, aniu khou ding dingmei, jati tuang kapi kaga swmei, jati khang gaymei mei, pat dat mak kum the ne. Mak kum de. Aniu Christian sw mak bi gan khou thu, Ravguangc khou na bam tei ni, mak bam tei ni, thaymei ki thu, jati khang leader gay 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 gaymei pat le na. Katuang aniu Christian sui sw sin thu, culture, custom, tradition, hei nunc thu. Pat gan nuh mak ge samei ti ai sam thu, mei pat gan pat puni, nang aniu zat le maan puni twmei, mei maan kei khang kasang, na the hei e, ai sa nimei thu. Hei guay tei aniu sw khou hei e. Taw hei taiphay Ruangriang khou, ching thu ching the ka thu, taiphay Ruangriang khou. Now ta tammei khatna ai example khan taram e. Luangmei zat akum sw bo. Tabui tuang pheyban pu bo. Tabui kheiriak tat bo. Example khat ti me. Taimei rui na sai, ai taimei karu gay mai twmei thu. Taimei rui kum sai. As, ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ Meithei tini kaniw piu patmei pheybanmei ta suaimei ta suai pat the. Dharna dungc tini mei suai pat the. Meithei tini suai pat the. Meeting ta tini suai the. Khat si katuang identity, katuang tradition, khat si mak chin ngam. Aniu za thu, taw police nunc zauc tiu. Imphal khou bammei nunc, a ke baihmei taimei nunc zauc tiu. Meithei tei, tai, akai, kai luangmei pui nunc kummei nunc na, Meithei ka suaimei pheyban suai ra. Mui mi asiba yau male. Mi asiba ma yau male. Ti, thei, pheyban rui piu, aniu ni, Meithei kai tak ngi sa mak sina, mei pheyban rui na, luangmei zat hei, Zeliangrongmei zat hei, mei tuang pheyban pu tuam thi si, na Meithei na guang the samei, mei kum nung ma, la rap kha di na si. Kummei ti thu, Christian ni thu, mei pu, as kum mei taanv taanc bammei hei, mei lat sa bammei thu, kamei Christian ti ne, ti ne. Chin khou hei e kai ke. Mei chin khang kage nai na. Christian de ti bam khou thu, aram khou nunc tu lung khou hei, patmei pri akhat na salou nimei. Zan khat, aniu nunc tu lung khou, combing operation gang the. Nunc tu lung khou ni. Khou tan san pung nau na khat nai si. Gaeng pat kaduai mei, lik ngu rik su, gaeng pat kaduai rap. Nang thow cho, nang thow cho, nang thow cho khou. Nang Christian mei khan si kazauh mak tuang. Zauh kai khou ni patmei guay khou. Christian mei sin bam tuang. Luai the ne. Hei tei da, ai sam tu, hei kummei character tw ruina kumna, zaat baihmei khou, nang kin Christian na makmei khou, akai gaymei kum chin ni cho hei e. Hei kummei zaeng khou ruina, responsible la suina rarou khang kage nai Christian tuang worker guay sap rei sa mun tu, lou kai pray namei na, karam tat kage nai na. Kumna Christian tuang society guay hei, lat sa rou khou, aniu tuang taw hei, karai swna, aniu tuang Zeliangrongmei khang swna sa ni e. Zeliangrongmei tuang, aniu thu evangelist nunc guay ni, missionary ni tu kalak khat sa ta aniu social worker swna 35 years kummei pak gang twmei thu. Ni 35 years kum pak gangmei tu, simei kan gaymei kan aniu chumei pey nai the. Aniu tuang kage nai rap. Kandih tuang issue nai rap kang khou. Akai tuang Christian society leader nunc guay sa kang, hei aniu thau na mak ge. Aniu thau rap mak ge. Hei tu thau thau tu thei dat mak khe na. Aniu tuang jati tuang issue khou, jati thei sumei pat ni khou sa ni aniu thau rap mak ge sei. Tangkhulmei sa tei ngammei na. Kandih tuang issue sa tini daw ngammei, kandih tuang issue sa tini advice sa ngammei. Kung samei ni, zauc example taw, sigummei MLA nunc guay. Kakandih kandih sacrifice sw bo. Kazay khang kum sacrifice sw bo. Evangelist nunc guay, reverend nunc guay, ding tip bammei hei. Hei Christian society nunc na, aniu tuang thau ra mak ki. Separate administration hei mei nunc tuang thau ra mak. Politics tuang thau de. Ha khat thau, jati khat tuang kage naimei responsible aniu tuang society ke laa rou khou hei e. Taw phau tu ramei na. Chumnamei kai sa gangmei tei nuh bammei tuang e di na. Kat patmei na, taanc patmei na. Nthanmei tuang Christian sw tei thu, Christian khang ni huana khou, chumhmei khang ni sw khou, jati khang ni tang khou hei e. Mei tuang, mei ti mak e thu aniu tuang nthanmei tuang Christian tuang leader sw ngam mak e e. Meic kai ram zay ngam na kumna ngam mak khang so. Taraumei kathau, kathau masei phay thumh se makmei tribe. Tarau tu mei masei phay thumh mei na population. Heikummei zat tuang leader na phau hei ngammei si. Christian tuang lam sa sa ngammei, kandih tuang sa sa ngammei na. Sa bam kam di, taw GPRL kaw ba gang khou, akai tuang leader nunc tei Christian mei una nunc gang bam na, la sa ngammei ne. Mi ka pastor nunc gang ne, Tangkhulmei nunc, reverend ne gang la kaphu bammei ne. Maringmei ka nunc gang kaw bammei ne. Taraumei zat phay thumh se makmei nunc gang kaw bammei ne. Mei nunc tei kaw hian ni ne. Akai thu, tabui ra gang sa ding na. Kandihmei khang. Kum twmei thu, reverend na khat kaw bammei kai latpiu e ne. Chu e ne. E, sini kai ni, reverend na khat sa bam tuang e. Mi kai sa bam ke chumhmei nai twna ne. Twna, phutnimei zumh na sina. Ning kei si. Nang aniu zat twmei ti ngam mak khe. Kumna, mei ti tinai khou e. Aniu hei, rav taanv taanvmei kin de, khat kun de, tiki thu, khou hei akhat rui na. Topic khou ni, ma hei, topic tei ai sa bammei guay de. Sa bammei, hei nunc guay hei, Christian tuang leader khat taanvmei, missionary guay taanvmei, Christian missionary nunc khou, swnamei tuang taanv e. Hei nunc ni kage nai ni din si. Mi kai tuang businessman nunc, mi kai tuang officer nunc, sidau e, takamei ganv khou aniu Kukimei Nagamei rih sw ba ganv khou tei, aniu tuang officer nunc tuang contribution tabui nai bo. Christian ministry, missionary nunc tuang contribution tabui nai kan. Taw taimei rui kaumei pat ganv khou, kaumei nunc zauc ti. IPS officer kha rui kakandih khang e na lak lik dei dei ling ti the, crore ti tangmei sinai e. Nangniw chu kung e, Bulumang, Commissioner, Finance, li pat mak khou siloumei Bulumang chu kung e ni. Mei pat mak khou. Kamei bu work sw guang kang khou, mei pat pat nimei zai khou, bu khat advance chuti rai na. Kakai pochei khou huan dut dut rina. Meipu rui tuang contribution leng nunc cheimei tuang rina. IAS officer nunc khou, IPS officer nunc khou. Thow chumei ta Christian de. Christian de. Tiki thu, kazat kan mak nuh mak ge, kazat khang ding mak nuh mak e, tuang, kakhang khou thauna nai si. Nang aniu tu nai dai. Christian officer nunc guay. Christian tuang Contractor guay, business bammei guay, kazay khang ding bam de taw, kairuangmei nunc. Kakhang kakhang na sw bam riu hei e. Kazay khang ken dingmei kage nai gang e si. Mei tei dingmei rav gang e tei nang aniu sin taw hei, nai bammei kam de, sa bam kam de, kaidai ganv khou taw hei aniu thow sina, nangniw khang sacrifice swna, taanv bammei nunc guay rui na, sacrifice swna nangniw rui taanv chui taanv bammei guay khang tei, baihmei ta business thay mak ge, taanv bammei officer guay thaymei nunc guay cooperation tina zianna bam khang nangniw ni taanv gay taanv khang dina. Kumna taanv nimei guay ke chumhna taanv khou hei. Theidau, ipu pou tuang mei sa twna khat e, kaniw tei gay sa tuang rammei tei example khatna samei. Heipu heipou nunc rui na Christian mak bi ganv khou mu twna thayna e. Mu. Ai TRC nunc tei kan sa bam tuang e. Ai blame ti tuang rammei. Ai kanu ni direct kum sa de. Mu na nai. Theidau na mu nunc tu alau nunc akai ngana hei, sei hei, zip dat mak khe rui. Gualaeng na ni zip mak kap, kap, kap ngam mak khe na, hei, apou ta kei kau thu, apou ta kan kau khou, kau na, apou dam ta kap phungc kei thu ta, pang kei na, tension, parian pagan la, te, zu, zu na, zip kani na. Tabui zaeng chumei tei. Sw bammeipu, kadakmeipu tei, parian la, kasuai tina sarou kang khou, gay bammei tu zaeng swna. Ravguangc lat tinei ci kaganv khou tuang Ravguangc lat tinei na, thanmei dat sa tina. Taw tuang mu nunc tu, meic kummei tei thay dat mak khe ci. Kum tu parian bam tini gay mak kap tan. Ai kum sa rau tina. Kumna sazipmei la sa riu. Chum chumhmei la sa o twna. Ai sa bam tuang e. Nangniw kin parian de lagang karummei suai thay mak khe, khat thay mak khe, thaymei la karum man tu la rau mak khe na ni. Heipu pou ganv kum sa e. Mu swmei hei. Ravguangc khou khuay zat zat makmei. Aniu tuang chapliak khou, nowkau khou, kau sui kaumei. Aniu zat hei bam, bam tu bammei, alau mak khou na, thak nai ma, promotion nai gang na ha, taku bou ku tang na, promotion naimei zat de. Bam ke, bam phung ke, hei ke thu aniu church mak kang thu, luchu pammei, khung ka khangchu pammei, kum ke na, kara pei kai bang, kummei pei nai. Hei mun kai bang pammei phau hei. Nowkau khou suaimei nunc thu phungc nuh mak ding e. Mu nunc phau, nowkau suaimei nunc thu mu sw nuh mak ding e. Theidau, theidau pari e samei hei. Hei tabui zaeng nuh mak tuang cho pui ganv khou. Aniu mu samei hui. Ryanramei tei kharou khang, chumhmei Ravguangc khou huayney nduanglou khang, kumna, ryanra riu bammei tei kharou khang, chumhmei Ravguangc lat sana sw khana swnmei puina khuaymei sw nuh mak ge sa tuang e, heipu pou sw bammei tei. Kummei tu thu, aniu ta Christian sw dat the. Christian swmei thu Ravguangc rui tui sa rou bo aniu ta. Christian sw tu thu, nowkau hei pangkau kau nuh tha. Custom khou kabu mak dai. Custom tei ta kabu ang e thu Ravguangc hu ni kabu e na. Hei de, kumna aniu chumhmei Christian sw khou. Custom tei ni kan khou, tradition tei kan khou. Tradition, custom hei ni makna aniu luangmei de tei lungc mak nuhmei, nang tingkum pung tang lu, chui tang tam lu tang maan puni na. Aza thaymei maan puni na. Ai thu akhou kakhi ta kum sa rau tuang de. Ai kum sa sa bam tuang na, nang di kari ning ge. Sa, ai Christian ni. Adubu aigi jatigidi ama lei. Sa tuang de. Mei ti ma e sa bammei thu aniu za ra mak khe si. Tabui zaeng khou taw hei, Narendra Modi tu zaeng di tan sw tuang. Hindu swna de, Hindu country swna de, India khou bammei tu lat khatna sana de, latchap khatna tan na kau bammei, kaniw tuang latchap ta kai ngana mak swna. Aniu ni Christian ta kan khou sa tei, aniu ni Christian sw chui twmei Christian kha sw tei na. Aniu za ta kan khou ta Hindumei kan khang sw bam the. Kum ta aniu kan, aniu za kan khou si thu, aniu tuang ka, custom le tradition ta kanmei tei na, indigenous tuang kanmei tei na, ravchap tu nang ni nung bam nuh de. Ti tu mei tuang zat le tw chin mak khou tei aniu tuang Christian society khou ai kadai swna request sw nimei thu, ai example khan tiimei phutlou riu. Mei phutlou riu. Future khou gay khang e. Than kamei lupeipui, lupoupu, than tiak tiak kamei, Ravhu khou sakhi tii ni khou. Kanei tu than de, kham than swna kham the. Kandihmei hu khou ni, custom khou ni, jati khou ni, akai tuang ta gammei tuang thei ra, kham than, kham than, kham than tiak tiak kham the na. Gay the, Holy Mary sw pan the. Kanei ni tu than tiak the Ravguangc hu khou sakhi swna ai le, anow, aganv swn the, anow swn the sw the. Karum nimei pu thu. Kanmei ta sualou nimei pu thu. Nowkau khou suaimei pu rui sualou ti chum pan dai. Ravguangc e ra pan dai. Ravguangc accept sw pan dai. Thow rui cho pa phung nimei. Mi kaina pu nei, mi nei ti phung khang ni, karummei pu swna. Mei ai sa bam hei, kai Christian ti gaymei sa tuang rammei de. Taanvmei pu hei, taanv chui ni taanv khou hei. Mi kai than thiak thiakmei lupeipui, lupoupu tei tina phuamlou nimei thow swna. Mei Christian akhat sw tei mei ti swmei tei hei. Mi kai than thiak Ravguangc hu khou sakhi sw nimei tu rui na, mu sw nimei pu, reverend sw nimei pu, hei tu rui na, nowkau suaina karum mak ti tu, mei ta Ravguangc rui accept swmei na. Kandihmei tu accept sw nuh e ki tu, Ravguangc tu nuhmei ci, aniu pu Ravguangc nuhmei. Ti hei tei ta, tak kamei tak kan sin bam kan sin thu. Mei nunc tu ram ke, taw tang thau datmei na nunc khou thu. Asei gang bammei church khou ni, mei kumhmei ram keng sa tu, ra khou sa prei da. Church khou tuna angganv zuk nai the, BYF zuk nai the, mei nunc ta zian mang swna. Kaniw hei tingkauh kai tu tiku zina swna nangniw. Na, church khou di tuna angganv rim, rimna hym, hymna bammei nunc ka, tei khou, tingkauh kai ku khang nunc dinclou makna mei pastor, deacon, evangelist nunc, church tuang leader nunc, women sa tu, mei nunc, mei samei ti nuhmei na. Khou kai nimei chaeng khat tu halou bammei niw. Ravguangc khou, Ravguangc hu khou, daic liangmei khat thu, lana tat bammei na. Mei tu tii tat makmei chumh pang sw hei. Mei kumhmei lat hei, aniu RNBA tuang, church tuang, dai dai daimei RNB, RBCC tuang, hei kumh thu, mei kumh thu, aniu sa nuh mak tuang thu. Mei kumh hei asei, special swmei. Aniu khou, taiphay ruangriang khou bammei nunc guay, zaengphay khou bammei nunc guay, mei nunc rui na gyan ta chuina ta kani tei tei, Tamenglong thaymei, Nungba thaymei, Khoupum thaymei, Lumne thaymei, Nungba thaymei, Puiruan thay, example. Gay gang puni na. Mei khang tei, aniu rui na, church chui tamlu sei gang bammei guay rui. Chamlou ti thu, suai mana, tingkum kanhei lungc khou, kathumh lungc khou, karaimei thu gang puni si. Kummei ganv khou, aniu tuang nzianmei church tuang member sw bammei, taw tamlu bu gang e, church tuang tamlu bu gang e, mei khou bam bammei, tuna angganv nunc tei, tingkauh, Ravguangc hu khou, Jisu hu khou, aniu Pu Ravguangc hu khou, thuimei khat khat kaikhunc swna, gang kadu ti thu. Mei hei, church tuang leader sei phuamling gang bammei guay na, dinc chuina dinclou tei, aniu Ravguangc tuang suaihiam khou, aniu bam bam gang bammei guay suaihiam phang puni ning e. Hei mei kumhmei hei. Kage naina, church tuang phuamling khou bammei nunc guay, evangelist nunc guay, hei nunc guay hei, taanc chuina, taanc ni khang ai, mei hei, sani khou rui na, mei tuang sa tuang e. Kumna, aniu tuang ravchap hei, nthuk e, aniu thu, taw hei, aniu, dunung ranv tei, mei issue pat kang khou, panganmei pu khat rui samei khat nai, akhou. Kumna discussion tat lam ta, dungc duai aniu dungc kang kang khou, panganmei pu rui tui sa khou. As, oja, nangdi Christian niko, hoi, ai Christian ni. As, eisu Muslim ni. ꯄꯥꯡꯒꯜꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯨꯁꯂꯤꯝꯒ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯤꯌꯥꯟꯁꯤꯗꯤ ꯑꯃꯠꯇꯅꯤꯀꯣ꯫ ꯇꯅ ꯀꯨꯝ ꯁꯥꯏꯅ ꯅꯤ꯫ ꯀꯨꯝꯅ, ꯑꯃꯠꯇꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯖꯨ, ꯑꯅꯤ ꯖꯤ, ꯀꯩꯅꯣ ꯄꯥꯡꯒꯜꯃꯩ ꯔꯥꯆꯞ ꯈꯨꯔꯨꯏꯅ ꯑꯅꯤ ꯒꯥꯡ ꯇꯨꯡꯉꯩ ꯁꯝꯃꯤ ꯀꯨꯝꯅ ꯃꯩ ꯁꯥ ꯇꯨꯡꯗꯤ ꯗ꯫ ꯆꯨꯝꯃꯤꯅ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯤꯌꯥꯟ ꯈꯨꯇꯅꯤ꯫ ꯀꯨꯝꯅ ꯍꯩ ꯑꯅꯤ ꯈꯠꯅꯗꯦ ꯇꯨꯃꯤ ꯀꯨꯝ, ꯀꯩꯅꯣ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯤꯌꯥꯟ ꯕꯛꯁꯤ ꯇꯣ ꯀꯨꯝ ꯁꯥ ꯇꯨ꯫ ꯀꯩꯅꯣꯁꯤ ꯀꯨꯝ ꯅꯤꯡ ꯕꯝꯃꯤꯅ꯫ ꯑꯗꯨꯅ, ꯍꯣꯏ, ꯍꯣꯏꯗ, ꯆꯨꯝꯃꯤ, ꯆꯨꯝꯃꯤ꯫ ꯇꯅ ꯑꯒꯨꯝꯅ ꯑꯗꯥꯎ ꯔꯧꯋꯦꯅ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯣ ꯑꯁꯥꯏ ꯅꯝꯗꯨꯂꯣꯡ Baptist Church ꯑꯣꯏꯅ special leadership seminar ꯁꯥꯕ ꯃꯤ ꯍꯥꯏ꯫ ꯖꯦꯂꯤꯌꯥꯡꯔꯣꯡꯃꯩ ꯄꯪ khou, ꯉꯝꯃꯛꯁꯤꯅ, ꯂꯣꯡꯃꯩ ꯄꯪ khou, ꯀꯔꯥꯏꯃꯩ ꯆꯥꯡ ꯈꯠꯅ ꯔꯥꯂꯧ kho twna mei seminar sw tuang e. Mei tuang kathai hei tii phangmei, phang makmei samei thu gang bammei, asei gang bammei church tuang leader kaguay baeng khou nai e. Ramh guayna khou nthuihmei te ai ruina Ravguangc tei nzian e sa thu arana lhing gang sw pang khang. Ravguangc tei nzian e thu Khristianmei na kaguay, Khristian kaikhunc kaguay, na nunc ti phauh hei chuimei saeng khou dam dinclou khang, chang tat guay dinclou khang, tu zangmei tuang thiak dinclou khang, tatmei tuang kheiriak dinclou khang, nowna kaw pi gang khou kummei nei. Ai kum zauc tiki khat sa bam mak pi zai the aniu tu. Lungmei tuang society guay hei. Nang akai kamei kai di de, nang nu gang namei kai thu, guanmei kai hei kumhmei, damei kai gang nuh e, guan thangmei kai gang nuh e, paanmei kai gang nuh e. Tiki thu, hei, pamei kai re, kamei kai re, hei, phaumei kai re, marakmei kai nunc di gang nuh mak de. Hei, akai nang kai sina pu nai de, nang tanpui nunc ni de, nang, hei, nang saibuk nunc ni de, sa rou lou mak ni thaymei ne. Kading ding khou nung nuh khang, tau hei, siriangmei khat rui na, nungba khou. Nungba the, mei sa e twna, nungbamei hei rui na bam nuh e, chum example tip ra de. Aniu tuang Christian tuang society the, Christian bam de. Kaipy kamei, kaiba kamei, pang la la bam bam thu. Kummei tabui zu sa pari da. Hei tu khou Ravguangc rui zianlou pun dai. Ravguangc hu khou khuay daihmei na, how howna khuaymei. Aniu pupouc nunc rui sa e, Christian sw gau mak kang khou. Chum hakmei khat sa rou na. Maansei na na guay rui na, nuh e the ai thu nuh the. Ravguangc e di de. Ai nuh the, maansei na nuh the, khat sa mak tuang de. Maansei na na guay rui nuh e the, ai ni nuh the, sa Ravguangc rui. Kum tu maansei na nuhmei guay thu kumna, Ravguangc thu nuh bam ra khe ne. Kapui kapu rui nuhmei ti thu, evangelist rui nuhmei ti thu, pastor rui nuhmei ti thu, ravtaanv tam bammei nuhmei ti thu Ravguangc thu kum nuh guang swna. Kummei tu aniu rui nuh rey bi tai ni si. Ai pastor the, ai reverend the bam tu, mei rui nuhmei ti thu, Ravguangc rui khe nuh ra khe na. Ai tingkauh khou dam mak khe. Maansei rui nuh mak khe. Ravguangc e sa di khe. Maansei na na nuh kang khou rui na ai nuh khang de sa na. Maansei na rui nuh tei ai nuh the sa na si. Ravguangc e nuh tei mei nuh tei khat sa mak. Si, kummei tu aniu rui na lwm gayna bammei, aniu khang kanloumeipu, aniu khang kaina theiloumeipu, aniu khang kai pau kuakloumeipu rui na. Maansei na nang nuh tei ai nuh the, tau du the, kummei tu nang aniu tukum suk khou tau. Mei rui nuh khang aniu tat pi tai na. Rav rui ni nuh khang tat pi tai na. Mei rui nuh ti thu Ravguangc ta chumhmei kan sa khou taanv the. Ravguangc thu gay taanv bam ni hei e, Christian khat sw ti thu. Kumna, nkham khou, kumna sa kei pw kang khou, tau hei aniu khou, Christianmei tuang, kum sa dat puni, aniu tuang suaimei gay pi zang khou sa dat puni. Christian family nunc khou, kha atuang topic khou government employee kazauh e. Government employee nunc guay hei, Tamenglong khou, Nungba khou, baih sana, Noney khou, Taanc bammei nunc tuang officer guay, Zeliangrongmei officer nunc guay, Imphal khou officer sw bammei Christian officer nunc guay khou ai tina now tap tammei, mei rui sw zat zat makmei khatna ariu e se kum. Mei hei akhatna sa rou namei. Nangniw chu kuang e ni Panti Singh, Panti Singh Thaymei. Ni, kamei hei kum sw tuang. PWD tuang engineer re kamei ha. PWD engineer sw bammei hei, kaniw tuang, kaniw taanc chammei nunc guay re, mei na ai bammei ti thu, mei, AC ku kani tike. AC ku kani te chief engineer ku kani tike, mei ti bam mak khang sw khou. Aniu kabang bam taimei re kalakna, tisw mak mei katun mak khou, mei kummei AC chance ti nuh e. Chief engineer chance ti nuh e. Katun bam na de, twna kamei ti he. PWD khou bam mak khang twna. Kaganv khou tei PWD bang khou, PMGSY twna khat nai. Bang khou kumna lay nap ma chuamei khat nai. Kumna ai tu khou PWD khou zam promotion line tei tat mak khang katun pat khou ni twna kaniw taimei cham kazauhna katun pat PMGSY na ta katunlou tini. Kamei mata khat tei lana bam the, kamei kum thuak mak kamei kum thu, Panti Singh kum taanc bam the ki thu PMGSY tei department guan ta tini. Department guan da khou thu kamei chief engineer ku da tini si. Chief engineer ku dungc da tina. Kara tu kamei tei additional chief engineer ti ku zihmei na, taw nganv promotion kum bam du de. Kamei chief engineer kuna retire sw da the. Mei kaba thu, kamei Christian ni sw pat kham de de. Christianmei ru kawna, dangna Christian sw tuang de, Tamenglongmei ru kawna ni, alauna ta kaw tuang e, mei hei. Tiki thu, kaw e twmei thu, kamei ta Ravguangc rui kawlou e twmei ta kahana kamei thay na. Kamei rui na Ravguangc na kazauhmei tei tawmei chang ta kamei gang mak ge twmei kamei kham khou thay bam nuh e. Ai rui laa tuang de, de. Thay kumna laalou ti khou e ding e. Chief engineer swna retire sw thena. Chief engineer retire sw the. Sw ba gang khou tei church thiam thiammei khou ni thaymei. Mei ngammei sang ta la pa le sing le dei timei la li ngu timei nai kumna peyna khang khat tamlu timei nai peyna kha keina. Church khatna khou karam e. Ngammei kam tikey na. Kumna tikey tiki Christianmei rui tui sa dat bo ka. Thuan kumei ne, Ravguangc e kakhou e khat kumlou tina Ravguangc tuang suaihiam phang khou tu khat sa mak tu. Tui sa bo. Mei, chief engineer sw kang tei mei sa kasa howloumei nai tu tii bam khou ni. Tia tu. Hei Christianmei na khat sa tu la sa dai. Christianmei khat sa na la sa swna. Mi kai tu Christian mak khat sw pi zang khou na, ra ta kamei na phang patmei pension phang patmei pisa hei tu rui na. Tikey tuang e ne. Ravguangc zaeng khou tikey tuang e ne. Thuan ku raumei tin si. Aniu za, aniu Christianmei guay hei. Kummei ta aniu kum tingkauh kung cho e. Thuan ku thaymei na. Meic kummei tei, taw tuang zuk thu nai nang khe. Nang aniu zuk thu. Karai ra khou hei e. Mei karai gang tei. Mei karai gang e sei seminar sw bammei hei. Mei karai khang. Kummei gang tei, panty sing tw bammeipu hei. Aniu rui nuh mak sin thu, rai thu nuh e na. Karana rui thay twna nei ta. Ata meic kemei zianmei, ata karang e ti Ravguangc e zianna, akhang chief engineer khou ta khang, kachang khat, gaymei ta katun bammei ta gay khang ta kamei tu, Ravguangc rui na, chang khat tiilou twna e twmei tei, karana lung gaymei khat tu nai bam tina, nang tii pat tuang e twmei ta, aniu thaylou khou, khalou tuang e twmei thay khou na sin. Christian khou lwm chuina lwmmei nunc, IAS officer nunc, azuh nai de, MCS officer nunc, azuh nai de, engineer azuh nai de. Retire sw gang khou, kamei kum sw bo. Ai sw kummei chumei bo. Ai tu thay, tu mak thaymei ni, ai tu chu de zatmei, ti panty sing tu chu the. Mpeyna thuanc ku ra khang nai. Kumna, aniu Luangmei community khou, lou keymei zat, Christian, aniu tu Christian swmei zat khana, taw hei, gang gammei, church tuang leader guay khou appeal sw nimei thu, lou keymei zat, akhat ta laumei zat, Akhat tei tanna lat samei zat. Ganv khat tei sadaw pat tei gay de, mei agay nuh khang tanmei zat kummei. Ganv khat tei laumei zat kummei. Mei hei ganv pat la khou twna asei tuang seminar khou ruina appeal sw e. Aniu gang bammei tuang church tamlu bu gang bammei tuang asei leader guay ruina mei zat hei sumei gay e twna tumei guay ni peyna how e. Asei church tuang leader guay ganv tamlu, karhai kan church tamlu rou gang bammei ruina karhai ni the twna heikumhmei guay hei lam guayna khou kandih tuang lam khou ni aniu chang hu khou, ra taanv khou ni chang hu khou, nkham khou ni chang hu khou, Christian de, meic rammei tu Christian de ta how tap tapna pat khou Luangmei Christian ni gay ding e. Luangmei nunc tu lat sa gay ding e. Christian guay, Luangmei guay thu kha thay ding e, ra taanv tanc chui ding e, nkhuaymei sw mak ding e. Nowkawmei, na ramei heikumhmei guay khou phou hei thuy ding the, ta kamei ta ka ding the, ki tawmei tuang tingkum khou thau ding thu now ta ta theimei nunc church tamlu dou hei meic nunc ruina sw bammei aniu ni lairuai ding khou ta twna, Tamenglong lairuai kai kadu khang, Khoupum rui karuai kai kadu khang, Nungbaamei karuai du khang, Nunimei karuai kadu khang kage nai e si. Mei kage, mei karuai bi ganv khou aniu tingkauh ku khang suaimei church twmei leader guay, sei gang bammei church mei leader guay tingkauh bam thu Ravguangc hu khou mei tuang bam pang nei rana rana zauc swna dungc bung de ning e. Mei karuai ngam mak ge thu tingkum phay sw ni, lingu sw ni, tingkauh kumei ra tu mak e. Ai thu mei kum tan sa ni de. Aniu social worker sw bammei hei kaihou tu khang ram e. Thow kummei social worker nunc thu kaihou tu khang na social worker swmei nai. Meic kai ram khou kadaw chamei rana pak khang na sw e. Social worker samei thu meic ta kha khang, ryanramei ta kha khang, ryanramei jati ta gak thau khang, changzay ra khang, jati ta changzay ra khang, gaymei chang changzay khang dai. Ai social worker khat swna, ai mei tuang president khat swna, ai mei tuang khat swna, mei tuang advantage na, mantri tina na, khat tina na, kadaw chang pak ramei thika rang chang tu social worker khat sw gualou riu. Mantri khou duapna tui tui swna sw khang, social worker sw riu. Hei tu kumna church tuang leader sw ti kian. Ai Tamenglong khou kahu tha tingkum sui, 20 years hu thu, namdai khou meeting sw e. Namdai khou meeting sw bi ganv khou, kara pakna Lianglong namdai thu kai ganvthau geyna, taw aniu thu ganvthau mak khe na, Lianglong namdai kairuang dai twmei thu kapi puang zu tho twmei gey si. Kaniw ka community hall meeting sw tuang. Meeting sw kang khou ai ruina, pari la giam swna, pari ha kai khou, baihmei pari ha kai khou ai sa e. Zemei, Liangmei, Luangmei, Puimei, now now nowmei padeih, lat padeih samei nai. Kitu jati tu khatna tuang, jati khatna de, kitu mei kang khou kaniw tuang character hei tum tit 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 na nai ngammei ta kum sa tina. Baihmei am da sa ra khe, kitu Luangmei tuang ai kum sa. Luangmei ta si riangmei sa twna. Mei padeih kang khou Luangmei si riangmei sa twna. Kum tiki, mei khat le, kum akhat lena, aniu tuang evangelist nunc guay, mei mara pi rammei, lan la rou riu. Mei hei, nowmei kang khou, Tamenglong khou kum bam ni thaymei. Ai na pou khat tei, mak kamei ta tu a, Ragaysin. Mei tei, example tiilou tina. Pou Ragaysin ruina, sei hei, khu nungaimei nui, ni dungcna tapat mak bammei tu, laa karhumlou nimei nunc tu, pastor deacon nunc guay lu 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 gang laa karhumlou e. Lungcsimeipu hapta kanei kathumh kai khou liauna kadunna dungcmei tu ka kat laa gang karhumloumei na. Hei tabui zaeng cho twna ai tha sarou twna. Kum ni ke kara bou khou, abung, nang laa le kadat dat le cho, nthai. Hei tei ai sa nimei thu. Ni. Heikumhmei tuang Christian thu nuh mak ge sa tuang e. I am direct nung sa pan de. Nuh mak ge na. Christian chang thu kummei tuang ram mak ge. Christian chang khat kummei. Kummei zaeng khou na, lungcsimei, lungcgaymei, lynramei, makmei, tu thui zaeng thui numei. Mei tei zauna Christian sw bammei tei thu, missionary sw bammei thu, pastor kha sw bammei thu, reverend kha sw bammei thu, mei tei Ravguangc rui sup nuh tu mei de. Akhat la mikzauc khat la zauc ngam kage nai. Mikzauc khat la zauc ngam kage nai. Mei tei aniu luakmei society, aniu community, church tuang tamlu bu gang bammei rui na, mei tei sw nina, mei tei tisw ni khou rui na, ai mei lat sa bam tuang e. Bible tuang lat pana sw ta ai sa thaymei na. Ti thu society khou kariu gay gang ra, aniu tuang society tuang suaimei, community tuang suaimei, jati tuang suaimei, kummei ti gay tuang e sam tu, aniu how pat le na. Kumna Christian society, gaymei society sw khou tei thu, ravchaptatmei za sw khou tei thu, zauc khu zauc na zauc mak kha. Zauc khou sei gang bammei tuang church nunc tuang member kaguay khou ai kum salou ni e. Nangniw zauc tiu, kairuang kairuang khou. Ai thu taimei khou ni, baihmei khou ni, ai saloumei khat nai. Lungcsimei nunc thu, lungcgaymei tuang kathay khat tu towmei na, tai ra sa ta machum chaba phangde samei tei ni. Lungcgaymei nunc thu, lungcsimei nunc tuang kathay tu tow e na. Lungcsimei nunc tuang tai ra sa na, inak khunbasina lairabagi machum chaba phang e samei ta. Ai mei kum sak ra be. Tabui zaeng chu e. Lungcsimei nunc tuang kadaw chamei tei lana lungcgaymei thu advantage lai na. Kainamei na lai na. Kanumei ni tiswna sinsw e na. Kanu tu kadaw chamei rai na, lungcsimei nunc ta, rinai riumei nunc ta, lam thay makmei nunc ta, lungcgay singsiumei nunc rui, thaymei nunc rui, tiki thu, lungcsimei pu thu, ganv khat tei kaw tei ni tatlou ma, lungcgaymei pu rui kaw tei lungcsimei pu ta katuang ni de, kataanv pat padup, kairuang na si ta katuang de. Lungcsimei pu rui lungcgaymei pu rui kaw ti, tabui kaw, kaw bauhmei na. Kaw bauh dat mak khe. Now sina lungcsimei pu thu, now kasina. Lungcgaymei pu thu now gay. Ganv khat le gang thanlou, ganv khat le gang thanlou, ganv khat le gang kalumlou, ganv khat kalumlou. Lungcsimei pu thu zipna, as ganv khat se tarai ganglou ta khang phang pui phet khang da ni ta liau bam sina, ganv khat se gang na, Christian tuang khou suai daihmei hei si. Chum dai. Mei ai sa bam ba thu, gay tu ni tu la, aniu taanv taanv chui gang ge nai na. Zip bam pu rui la chang tuang ni de. Khu ze luna liu kai tiu. Meic pammei khat zi gang duang, gang meic pu tu, gang khi ra phung i ta sa. Lungcgay tu zip bam tuang nai si. Ganglou mak lou khang khou, kalungning thiam. Taw sam khou di. Lungcgaymei pu tu ganv khat na, meic pu tei now chu kumna, kadiloumei pu chuang, chu pu tat lei na. Hei mei hei Ravguangc rui nuh mak ge, hei e, ai sa gang ni ba thu. Ravguangc kai theiloumei khou lungcgaymei khang theilou tuang ni. Lungcsimei khang theilou tuang chuna. Ravguangc theiloumei thu, lungcsimei kian, lungcgaymei kian, paap naimei guay khang, kuak kadi khwang, kuak cham rap lou kadi khwang, kamei ta lwmmei guay tei, kuak kadi khwang, lungcgaymei ni, lungcsimei ni, kamei ta lwmmei guay tei, kuak kadi khwang de, kummei tuang, tabui zaeng khou rui, Christian sw bam khou, Ravguangc tuang gaymei ding khang ram mak chuna. Ravguangc kheiliak karuai ngam mak chuna. Evangelist numei phum phungc bam khou leader khou guay hei. Ravguangc tuang chumhmei tei, Ravguangc tuang gaymei tei dinc khang e. Kalun lui khang e. Karatsa lui khang e. Ravguangc tuang Jisu hei gay the, gay the, Jisu tu gay chang e na. Ravguangc tu gay chang e na. Gaymeipu tuang siamruai swmeipu na, simei siamruai sw tuang tu nuh ni cho. Ravguangc la sa gay e ti thu, mei tuang gaymei thay thu, Ravguangc nang gay twna dinc khang.